Kapangni mare kising song haino hai tewisa o viral video ungi tongman no ang normbus kanggo soi mang plitamo tabok srai ke sawi khanar nai o bulai mani viral video no ang pungayo kaisa upload khajak tongo haike soi mang plini fertamo phadi sengtini srai ke sai mala nai o mangpli engkha kaisa video viral engmane tuyei video buri khoroksa no buri khoroni bulai mani tamongi bulai kha tamongi o buri khoroksa no amte ke bulai kha seng koktoma saiman bisingtei khoroksa salano seglai abahike kok banglai mani hnei nai o bunai rok engkha Victoria Deborma bai khumpui Deborma tei je salani bagi kok banglai ne abo engkha boyar Deborma hnei chung koktoma o saimano o bulai mani pherengkha khoroksa salano tei kok banglai mani salkisa sikang Victoria Deborma bai boyar Deborma borok hamjaklai kok rlai tongmani phiaba borum bisingo kisa deramung ungei ne borok kaglaibo thanglai mani Victoria Deborma bai boyar Deborma kakmani yagolo boyar Deborma Priyanka Tripura bai friendship tongui WhatsApp tei text rok khailaimani o koktomano saimanai Victoria Deborma Priyanka Deborma ni nokbar o thangai ne boro ringhore naharo tei koklam sanai hinai ne bono lamabo tubui nai amte heke sprakha o bunai roni logeo tongkha khumpui Deborma bahaino tei khoroni khortam chalarok bo tongo hnei jong koktomao saiman kha amangpli no kitengai no viral ngi video no nugui nongni borok phai agotolani women police thana wa thangai nai bunai roni mungui FIR khayo tei nai mathang robo logo no o video viral khaina ro no rutugui kari tobubo tei video viral khainai khoroni no romoi tobu kha nai mathang rok phiaba taposu dora romdaya kho Victoria Deborma bai khumpui Deborma borona taposu dora romoi maya kho nai mathang rok haino phiaba nai mathang rok ni phaisinti saka borona taktino naitugui kari nai hnei nai yang boyar Deborma ni bufa sai khana rakha bini sajla Priyanka Deborma bai hamjanglaiya borok just friendship hnei nai kok saka khana nai ji boyar Deborma ni bufani khoktuino bo tam sai khana rakha kulena media no hamai mar bo tam mala o media ni busangang tang kok sana na kani mala ani busa jeta boya yo jaga o Victoria mongoi ani busana phasugoi video je hami viral khamen bagai ang abon bagai joli oi ani busani je o je ma hai video hami viral khamen bagai bini Victoria ni mongoi ang cash khamen bagai baju tamangkha a jaga o je sini Priyanka bobo ani busani saman je Victoria hujang biryani boyer no se jeson bo hamja pa tongkhana boyer tani boyer ta hamja gya ne bo hamja no bisone biki sini ma biryano bo tang attack thi abo khaisang sa de ta bini a je boyer bai bini kono relation bokre hamja bokre just for friend mane dol hisabai kisa sini ama tamani sasala na sungmani yagolo abai kok saima ka haida je o ani an saraino ma hari je Priyanka mano bumani badang sungkur ani saraino sung bo ma saka da sang bo kono hamjung mukore ki sungkur ang bo bai dol hisabai kisa kok saka abo just 3 day ka 3 day ni bisingo je Victoria hamjanai bota wang sugi bona eta khikya abon bage borno bang khairo be mane khairo borno jeta jasti manang thum ang abon bage media wang mane ma phai ma saka ka abon bage se abo PSO bo khaija women PSO iso tabok je bujang nai burui eba bini parents we kok samani yaglo tamo kok salai bolok tamo saka sung to salai ke je biryani jeta bini parents bai ani serai je nor kuni ki sutra tong ke boro sung durui ya ani bo ano sangka durui ke aba hai no sali sing bor bai salai ke tai to nor ke tini tamani bagai thana phai mani mohila thana ke je Priyanka ani busani ti je Priyanka bai je hamjo bonene boro ek akon khaina je video hamia viral khamen bagai somoro tini west women police station case ran bagai khai ke tabuk juratoi police rok kok samani yaglo norok no kok phirumung tamorok ha police rok ko saw je no boro saw je nini tamna no police rok saw je nor je bujangmani tokjangmani je Victoria group borno sini ko FIR khepika ka FIR khepika khorni manjakha khorni manjang ma jagao tai tinjona haitongkho kor je manjang mani hangkai je fake account paine je video hanya viral khainai bor phorno mangkha je ব্যক্তি bunai je khumbui bai Victoria hanai simborno mayaku ka jagao sini ko nai mothang rok korbo chesta khaitong je video viral khaine khorno burine rumkha nei borno romkha je video viral khaine na borno romkha
बे जे बुनाय भिक्ट'रिया बायदि बुज जे बिरायानो बुनाय बिरायानो बुनाय जों बर'ना नायथ'बाय दङ पुलिसफोर नायथ'ब दङ जों बुंबा बेखौ केस जाथों Nini serai bino kok sungmani yaglo no kok tomana nongkhana ba mangpli rok no nongkhana social media ko viral ai tongmani kenin serai no sungmani yaglo burui ni kono saya je bujangnai burui ni kono saya ro tong aborong no tamo sagan no ang ani serai no sangka je buri ni no to bujaman no bo tamo bahai ko sile bo to tung ti bin chen ko lai ko bo bujaman ni bo khat je bunai ro no affair khai justice mana ba Oke, je bujangnai ba ni serai kono krai just friend hisabai treating ko dol se koksa mane borong bisingo kono ama hai hamjang ma kore ta paithago nong je video viral khai tongnai rong no borong tamo message rona mo ang paithago omorong chana mo songa jehetu जों nijere ba je tabo khaine tong khai paikha tabo next khai jang kangke je viral khaine mo जों affair khaine na nongni para kibi ani parang ke gabu